Snuj się, snuj bajeczko. A było tak, niedaleczko, właśnie tutaj nad rzeczką, mieszkała wdowa z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej matce pomagała. Zamiatała podłogę, pełła grządki ubogie. Chrust zbierała też czasem, bo mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się po prostu Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krząta się przed chatką, w ogródku i na podwórku, w czerwonym kapturku. Tak się zwała, jak się zwała, często w niebo spoglądała, w modre niebo kędy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki Czerwony Kapturek. Nie mruczyk, nie burek, nie jesz, nie ptak, Czerwony Kapturek to ja, zwę się tak. W lesie stąd chyba z milę, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia Czerwonego Kapturka. Zbierała lecznicze zioła, rosnące dookoła. Miała oswojonego dzięcioła i jeża, i wiewiórkę, a bardzo się kochały z Czerwonym Kapturkiem. Pewnego ranka matka rzekła do Czerwonego Kapturka. Był gajowy u mnie z wieczora, przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba szybko jej zanieść lekarstwa. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Muszę kota napoić, muszę kozę wydoić i przygotować mleko i nakwasić ogórków. To przecież niedaleko. Skocz do babci, Czerwony Kapturku. W tym koszyczku jest masło i serek. I leków różnych szereg. Tabletki, aspiryny i suszone maliny. Proszki od bólu głowy i olej rycynowy. Kwas borny do płukania i maść do nacierania. Nie trać czasu, córeczko. Idź do babci, do lasu. Idź prosto jak ta ścieżka. Nie zbaczaj tylko z drogi, bo tam w borze wilk mieszka. Wilk okrutny i srogi. Słuchaj mojej przestrogi. Biegnie Czerwony Kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasich piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Po drodze leśne zwierzęta spotyka. Tu zając, tam sarenka chwyta. Zza krzaka jeż spoziera ciekawie. Kto tak chyżo biegnie po trawie? Widziałaś, moja wiewiórko, dziewczynkę w czerwonym kapturku? Do chorej babci śpieszy, ależ się babcia ucieszy. A to ci wieść, kumie drogi, biegnie do babci niebogi. Już się wieść szybko niesie, hen po ogromnym lesie, zając wiewiórce, ta swojej córce, córka jeżowi, jeż dzięciołowi, dzięcioł dzikowi i jak po sznurku, cały las słyszał już o kapturku. Tu strumień, tam pagórek, a w środku ścieżką gładką biegnie Czerwony Kapturek, tak jak prowadzi dróżka. Na drzewie jemiołuszka śpiewa głosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Gil, siedząc na jednej z cosik, i dźwięczny wytężył głosik. Wiem, kiedy śpiew Gila zamilkł. Zatrzeszczał w pobliżu krzak, wilczych jagód zatrzeszczał krzak. I zza krzaka wychylił się wilk i odezwał się basem tak. Witam cię, mój prześliczny Czerwony Kapturku. Nie bój się moich ząbków i moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, a ja jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię, poprzestaję na jagodach i trawie. A co ludzie mówią, to plotki. Chcesz, dziewczynko, to się z tobą pobawię? Może w kotki, a może w łaskotki, czy w kosi kosi łapci? Panie wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka od rana. A gdzie mieszka babunia kochana? Za polaną przy siódmym pagórku. No to się śpiesz, Czerwony Kapturku. Babcia czeka od godzin już kilku, muszę lecieć, papa, panie wilku. Biegnie Czerwony Kapturek, biegnie prosto przed siebie, nie ogląda jaszczurek. Ani chmurek na niebie, nóżkami szybko drepce, do babci co w izdebce. Na przyjście wnuczki czeka, wilk spoglądał z daleka,
Postał jeszcze z minutę i popędził na przełaj. Skrótem popędził przez ostępy, złowrogi i podstępne. Mknął szybko borem, lasem, tak podśpiewując basem. Zaszumiały drzewa żałośnie, zatrzęsły się dębowe żołędzie. Zaterkotał derkacz na sośnie. Co to będzie? Ojej, co to będzie? A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienko zapukał. Po czym schował się szybko za murek. Kto to puka i czego tu szuka? To ja, babciu, czerwony kapturek. Borem, lasem przebiegłam tu sama z lekarstwami i przysyła mnie mama. Jakiś dziwny masz głos. Bo mam chrypkę. Nie sądziłam, czy dojrzę przez szybkę. Chodź do okna. Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę, ledwo stoję. Ach, wypuść, wpuść, babciu miła. No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By opisać to, słów za mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko. Wilczysko się wdarło i ryknęło. Mam chrapkę na babkę, gdy w zuchu burczy, dostaję kurczy. Jem wszystko, co nas furczy. To rzekłszy wilk połknął staruszkę, jak wróbel połyka muszkę. Ale kiszki wciąż grały mu marsza, bowiem babcia osoba starsza była koścista i chuda, więc mu się obiad nie bardzo udał. Brzuch mam pusty po takiej potrawie. Przyjdzie wnuczka, to sobie poprawię. Ale zanim ten ptaszek tu sfrunie, przeobrazić się muszę w babunię. Włożę czepek staruszki na głowę. Gdzie piżama? Jest, proszę, gotowe. Teraz hop pod pierzynę do łóżka. Oho, lusterko. No tak, jeszcze chwilka. Wykapana babunia, staruszka, niepodobna zupełnie do wilka. Schowam łapkę, bo widać pazurek. Idzie, idzie, czerwony kapturek. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek, to ja, właśnie ja. O, już chatka babuni. Co też dzieje się u niej? Ucieszy się, gdy zobaczy czerwonego kapturka. A co to? Na dachu wiewiórka. Rzuca we mnie orzechy, może właśnie z uciechy. Nie, złości się jak jędza, po prostu mnie odpędza. Wiewióreczko, cóż to znaczy, witałaś mnie dawniej inaczej. Powiem babci, dostaniesz burę. Kto tam? Ja, czerwony kapturek. Borem, lasem przybiegłam tu sama, z lekarstwami przysłała mnie mama. Wejdź, kochanie. Start. Już idę, już lecę. Babciu, może zapalić ci świecę? Nie, ja wolę, kiedy jest ciemno. Chodź, kapturku, przywitaj się ze mną. Babciu, taki dziwny masz głos. Dlaczego mówisz przez nos? Jesteś głupia, ugryzła mnie osa. A zresztą nie wtrącaj się do mojego nosa. Babciu, dlaczego jesteś taka zła? Boś za długo do mnie szła. Zresztą nie pytaj już więcej. Babciu, a gdzie twoje ręce? Pod pierzynką, bo mi marzną na zimnie. Przestań pytać i usiądź tu przy mnie. Babciu, ja trochę się boję, bo te zęby są jakieś nie twoje. Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby. A że jeść tymi zębami wygodnie, zaraz ci udowodnię. To rzekłszy, wilk połknął dziewuszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. Oblizał się, jęzorem mlasnął, wlazł pod pierzynkę i zasnął. Nie troszcząc się więcej o nic, ale to, moi drodzy, nie koniec.
O nie, bo właśnie z Dąbrowy szedł w tamte strony Gajowy. Posłuchał, co Gil wyśpiewał, posłuchał, co szumią drzewa. Potem jeszcze przybiegła wiewiórka i tak się dowiedział o losie czerwonego kapturka. Przez czasy, przez Dąbrowy wędruje Gajowy. Na trąbce by się gra i gra, a echo niesie tra ra ra. Ma broń nabitą w koń, ta broń go obroni. Straszny mu jest niedźwiedzny, nie straszne mu są pięczekły. Gajowy idzie, wydłuża krok, bo już dookoła zapadł zmrok i głos puchacza leci przez knieje. W oddali chatka babci widnieje. Idzie Gajowy, patrzy przez szybkę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Wchodzi do środka, zapałką świeci i cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci. Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie. Trzyma czerwoną czapeczkę w łapie. A brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty. Gajowy mu do gardła przystawił dwururkę. Ej, wilku góry, łapy do góry! Coś zrobił z babcią i czerwonym kapturkiem? Oddawaj je, bo ci szyję kulami zaraz przeszyję. Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, bo myślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan nie strzela. Litości, panie Gajowy. Litości nie ma mowy. Będziesz miał, wilku, nauczkę. Oddawaj tu babcię i wnuczkę. Liczę do trzech, a potem... Już je oddaję z powrotem. Tylko niech pan tę lufę odsunie. Muszę się wytężyć, maluczko. Ech, uch, masz pan, babunie. Uch, ech, uch, razem z wnuczką. Wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie, nienaruszone, a przy tym w stanie całkiem przyzwoitym. Babcia, nawet uzdrowiona, czerwonego kapturka chwyciła w ramiona i tak się całowały, ściskały, cieszyły, że odzyskały naraz i humor, i siły. Potem się Gajowemu rzuciły na szyję. Niech pan Gajowy żyje 100 lat albo i więcej. A cóż my możemy dać panu w podzięce? Chyba ten kapturek z czerwonej włóczki na pamiątkę od mojej wnuczki. Świetnie, niech go pan przymierzy. Nawet całkiem dobrze leży. Trochę jest może zbyt kusy. Dodaj więc do kapturka jeszcze 2 całusy. Gajowy był w siódmym niebie. Okręcił babcię dokoła siebie. Uściskał się z czerwonym kapturkiem. A wilka związał bardzo mocnym sznurkiem i zawiózł od razu prosto do Warszawy. Oto jest koniec bajki i koniec zabawy.